Helo a chroeso i bedwaredd pennod ein cyfres newydd CLONC A CHÂN gyda fi, Gwen Sienten, swyddog cymuned Menter Iaith Castell-nedd Talbot. Yn ystod y cyfnod ansicr hwn, beth am ddod i adnabod rhai o'r pobl lleol sy'n serenu mewn meysydd amrywiol. Bydda fi'n cael CLONC A CHÂN gyda'r pobl dawnus yma a chewch chi wrando ar eu hanesion wrth i ni sgwrsio'n ddwyl a chlywed am ei hoff gerddoriaeth. Ar wythnos hon, rwy'n sgwrsio gyda cherddores arbennig o'r ardal leol sydd wedi bod yn adloni'r cyhoedd yn fyw bob wythnos yn ystod y cyfnod clo. A dyma hi y cerddores, y cyfansoddwraig hynod dalentog o Flaendulais, Bronwen Lewis. Shwt wyt ti? Fi'n iawn, diolch. Nes i gallu siarad â chi o gytre. Fi'n gwybod. So, ti wedi bod yn brysur dros ben dros y lockdown, yn dweud ti gyda gigs byw bob nos Sadwrn. Shwt mae reina wedi bod? Maen nhw'n mynd i bod yn rili hwyl. Fi'n credu rhif 14 yw e wythnos yma. Felly, a ges i cwpl o wythnosau bant, jyst i gallu, just cael bywyd arferol, ond mae wedi bod yn arbennig. Mae pobl wedi bod yn rhoi arian i helpu fi, achos does dim gwaith dy fi. Mae pobl wedi rhoi requests, fi'n neud birthday shoutouts, mae fe'n wych, a mae jyst, dod i nabod y gynulleidfa lot fwy. Fi'n teimlo lot fwy agos wedyn i'r gynulleidfa trwy wneud hwn, so mae wedi bod yn ffab. A ti wedi bod yn weithgar iawn hefyd yn gwneud fel digwyddiadau rithiol a stwff, a nes ti'n neud yr diwrnod y ddraig i ysgol Ymunwch bob dydd. Oedd yna'n wych. Y Philly Fest, trwy dod reina, ond nhw'n bach o manol i'r arfer, fi'n siŵr. Fi'n hoffi fe, achos fi'n person eitha nerfus, byddwch chi byth yn meddwl hynny, ond pob tro fi'n mynd mas dy'r kit, Gwyd yn meddwl, bydd y kit yn gweithio, bydd y llwyfan digon mawr, bydd y tywydd yn oce, a bydd y cynulleidfa'n neis, bydd yr amser fi'n mynd mar y llwyfan yn iawn, ond pan ydych chi'n neud e o gytre, chi'n neud e'n rithwyr, fi'n credu mae o dan reolaeth ti, a chi'n gallu, jyst reoli'r sefyllfa yn gyfan gwbl. Os maen nhw ddim yn hoffi fe, maen nhw'n rhoi bant, yn lle cael y pobl reit o'ch flan chi. A fi'n meddwl, fi'n teimlo'n gyfforddus iawn yn y tŷ, fi wedi rili joio canu o'r tŷ. Felly, ni'n mynd i ddod i nabod ti'n well nawr gyda cwbl gwestiynau hwyl a gen ni 2 gêm bach ar y diwedd, oce? So, cwestiwn 1. Petai ti goffo dewis theme tiwn i dy fywyd, pwy gan bydde ti'n dewis? Wel, mae hwnna'n un anodd yn dweud. Theme tiwn, achos mae ffili bod, fi'n hoffi cyneuon really drist, ond fi ddim yn credu wedi dewis ti'n cyneuon drist. Falle, fi'n hoffi Stand By Me, achos heblaw am fel cefnogaeth pobl, fi ddim yn credu i dyfu'r bywyd sydd dy fi. Cefnogaeth teulu, cefnogaeth, pobl sy'n dilyn cerddoriaeth fi, cefnogaeth ysgol. Felly fi'n hoffi Stand By Me, a mae fe'n gan rili hapus yn diwedd, bod e'n fel, amdano rhywbeth eitha ddwfn. Neu falle cael o'n lan, achos fi jyst yn caru'r banau, a mae'r geiriau gyd amdano, jyst dim angen lot o arian neu i fod yn gyfoethog, i fod yn hapus. A mae hwnna'n, bwysig i fi, Pwy yw dyfodol rôl di? Hwna'n un anodd. Is i weld, just cyn lockdown, is i weld The Carole King musical, Beautiful, a dde just yn gwych. A fi'n credu hi falle, Carole King, achos mae hi erioed wedi newid, a mae, oedd hi ddim yn moyn ffito mewn dy'r cerddoriaeth ar y pryd, a ddi moyn ysgrifennu cerddoriaeth ei hun, a ddi ddim moyn wneud y dawnsio a gwisgo i fyny, oedd hi jyst yn hapus yn ystod y piano yn canu o'r galon. So fi'n credu ar ôl gweld beth mae hi wedi mynd trwy a lle yw i nawr, fi'n credu Carole King, Fab, so beth yw dy hoff air Gymraeg di? O'n i'n siarad â ffrindiau am hwn ar y penwythnos, a nes i wneud quiz Zoom, a o'n i wedi troi cyneuon Saesneg rili enwog mewn i Gymraeg, achos dim un o ffrindiau fi'n gallu siarad Cymraeg. Felly o'n i'n jyst yn, oedd e test bach Cymraeg, a maen nhw'n gyd yn gwybod fi fel person sy'n testo Cymraeg. A ar diwedd y quiz, o'n nhw fel, beth yw hoff gair chi? Felly o'n i wedi dweud ansbardugaethus. Achos mae jyst yn, yw un ti hefyd? Yw e? Mae jyst yn rolio off y tafod yn diwedd. Mae jyst yn sŵno fel gair, really,
mae'n swno fel y gair. Mae'n just yn, hapus trwy llwyr. So ansbaradageithus, a mae pob un o ffrindiau fi sydd ddim yn siarad Cymraeg yn really hoffi'r gair. Beth yw'r go-to outfit di ar ddiwrnod arferol? Wel, mae fe wedi newid tipyn nawr yn ystod lockdown. Fi wedi bod yn... Fi'n credu hwn yw'r diwrnod cyntaf wythnos yma, fi wedi rhoi colir ar, neu brosio'r gwallt, neu cael cawod, ti'n rhoi. Felly, fel arfer, fe fi'n gwisgo nawr, fel diwrnod yn lockdown, fi'n gwisgo fel jumpsuit really gyfforddus, fel dungarees fel arfer, a fel just top, arferol tu hwnt. A fi wedi, achos mae angen haircut arna i, fi'n just yn rhoi bandana mewn pob trwy'r dydd. Ond ar y penwythnos, fel arfer, tu fas i lockdown, o'n i wastad yn gwisgo lan y fe. Colir llawn, ffrog, ond wastad flats, byth yn gwisgo heels. Fi'n ffili neud e. Trainers o mas. Trwy'r amser. Mae drag queens yn lot well na fi yn gwisgo heels. Fi'n ffili neud e. Petai ti mond yn gallu clywed un can am weddill dy fywyd, pa gan bydde ti'n dewis? Fi'n hoffi gymaint o ganeuon, ond fi'n credu hoff can fi yw Fleetwood Mac, a fi'n credu landslide falle gan Fleetwood Mac, achos bob tro fi'n clywed fi'n cael teimlad wahanol ohono fe, mae fe just yn, a mae just, a llais Stevie Nicks, mae just yn, byddai byth yn, byddai gallu clywed hwnna trwy'r dydd am weddill bywyd fi. Mad, achos pythefnos yn ôl, nes i cyfweliad yr un peth gyda Lisa Pedrick a na'r can wedodd hi fyd. No way! Oh my gosh! Pan o'n i'n ifanc iawn, oedd, o'n i'n 15 fi'n credu, a Lisa Pedrick yn gweithio fel yn y studio drama yn Ysglyfera. A ei lan i hi a gofyn, mae da fi gig Cymraeg, beth gallai canu a chwarae teg, wnaeth roi restr llawn o caneuon Cymraeg. Un ohonyn nhw oedd Ysbryd yn Nos, a ni rioed i clywed hwnna blaen, felly o'n i wedi dysgu hwnna oherwydd bod Lisa wedi rhoi, elusna i fi. Mae jyst yn, fenyw hyfryd yn dwi. A mae dyn ni lot yn, debyg i'n gilydd. Nice. Os da ti ddyfyniad o gwbl sy'n ysbrydoli ti? Wel, nes i ysgrifennu gan dy dyn o Llanelli o'r enw Martin Godad. O'n i'n eistedd lawr a o'n i'n moyn ysgrifennu, un o'r gan yw Something to Live For, a ni'n moyn ysgrifennu am cael un peth sy'n cael chi codi yn y bore a just cael chi mas o gwely a bod e fel pasiwn sydd â chi. A mae rai just cael hwnna yn bywyd. A o'n i'n defnyddio quote. Dyn Martin fi'n credu nath dweud e. Nid fel ganddi nid rhywbeth. Ond nath e ddweud, dream as if you live forever, live as if you die today. A nes i roi hwnna yn y gan, a fi'n credu bod hwnna'n ffordd rili da i edrych ar bywyd fe. A bod eich breuddwydion chi yn ddiddiwedd, a bod pob diwrnod yn special. So mae rai jyst neud beth bynnag chi wneud mewn diwrnod. Felly fi jyst wedi wastod defnyddio'r dyfyniadau i fod yn onest. Dwi'n licio hwnna, actually. Canfas o hwnna yn y range gym o hir nawr. New Live Laugh Love. Petai ti ar death row, pa fwyd fydde ti'n dewis ar gyfer dy bryd olaf? Fi'n credu bod hwnna'n fwy anodd na'r caneuon, achos fi'n hoffi bwyd gymaint. Na i llai cino di Sul mam gi, achos mam neu mam gi, maen nhw'n dwy ar un mor dda, a falle Welsh cakes neu jam tarts mam gi. Neu, fi wastad yn mynd lawr i Dinbych y Pysgod am pen blwydd fi, pob Ion nawr, pan mae'n gyfi amser bant. Fi'n mynd i'r un tafan pob blwyddyn, a maen nhw'n neud surf and turf, a mae'n just yn y pryd o fwyd gorau fi wedi blasu yn fy mywyd i. A mae'r pysgod yn fresh, achos mae'n bod yn syth o'r bai yn Dinbych y Pysgod. A pob tro, lawr ffordd na. A falle ti'n rymwyd. Fi'n hoffi gormod o oedran, fi'n cael ei dewis. Ond fi'n credu falle pryd o fwyd gan mam gi. Nice. Good tro.
Cwestiwn olaf, petai ti'n goffo dewis 3 eitem yn unig i fynd gyda ti ynys meill o bobman, pa 3 eitem fydde ti'n dewis? Wel, dyw e ddim yn mynd i helpu fi, ond gitar. Achos fi gallu chwarae bron popeth ar y piano, ond fi ddim yn credu bod fi'n gallu chwarae gitar yn digon dda, ond mae hwnna jyst yn ochr perfectionist fi, efe. Felly fi moyn fel dysgu pethau really anodd ar y gitar, fi erioed i cael y siawns i wneud. Mae'n digon amser da fi, so byddai'n mynd ar gitar. Bydd rhaid i fi mynd dy rhyw fath o fel blanced really meddwl, fel dwfei neu rhywbeth, a wedyn lighter fi'n credu, so rhywbeth i ti'n neud can de, a rhywbeth gallu cynio de. Just a lighter. Bydd hwnna ddim yn wir, ond fi'n meddwl, so fi'n neud tan, a mae da fi, rhyw fath o fel, lle bydd pabell yn well, ond fi'n credu mae dwfei, Falle bod yn, wrong. Ond gitar yw'r unig beth sydd ddim yn gallu helpu fi, oroesi, ond bydd rhaid i fi cael rhywbeth cerddorol da fi, fi'n credu. Na, dewis da fi'n meddwl. O, diolch. So, nawr mae dyn ni gêm o hwn neu'r llall, a byddai'n rhoi dewis o'r 2 opsiwn i ti, a mae rhaid ti dewis mor cyflym a phosib pa un sydd o'r ydw ti, oce? Oce. Barod? Ie. Cariad neu arian? Cariad. Netflix neu YouTube? Netflix neu YouTube? Netflix. McDonald's neu Burger King? McDonald's. Siocled neu vanilla? Chocolate. Facebook neu Instagram? Instagram. Trainers neu sandalau? Trainers. Haf neu gaeaf? Gaeaf. Bydden ni'n dweud. Mae jyst lot fwy yn mynd ymlaen. Bod y tywydd yn well yn yr haf, fi'n jyst yn, fi'n meddwl am fy hun, mae pen-blwydd fi yn y gaeaf. Fi'n snel i ffordd bod fi. A fi jyst yn hoffi, mae amser gaeaf yn dod teulu nôl dy gilydd, efe fi'n credu. A fi'n gweithio trwy'r haf, anyway. Fi'n ddim yn gweld dim o'r haf. Newydd neu hallt? Hallt. Teledu neu ffilm? Ffilm. Cawod neu bath? Bath. Caru bath. Traeth neu mynyddoedd? Traeth. Pasta neu pizza? Pizza. Poeth neu o'r? O'r. Cwrw neu gwyn? Gwyn. Noson allan neu noson mewn? Noson allan. A fi. Social butterfly yn ni. Un nesaf de yw dwi byth wedi, a newn ni rhoi thumbs up gyda'n gilydd os ni wedi wneud neu thumbs down os ni ddim. Okay. So, dwi byth wedi, canu yn y cawod. Trwy'r amser. Dwi byth wedi, torri asgwrn. Na, fi byth wedi torri asgwrn. Na, wel, mae dyn ni sens, wel. Dwi byth wedi ail rhoi anreg i rhywun arall. Bob un o ffrindiau fi nawr yn meddwl, beth i ni cael o bron? Fi wedi cael fel anreg o'r blaen. A fe fel bath stuff fe. Wastad yn rhoi pethau i'r bie. Mae digon o hwnna dy fi. Dwi byth wedi, sgrechen I love you mewn gig. Fi wedi. Pwy i chi? Holly Moose. Guilty pleasure, fi'n hoffi Ollie. Fi'n hoffi'r gwall newydd sydd y fe, rai fel y peroxide. Mae fe wedrych yn dda beth bynnag mae fe'n neud yn dweud. Amazing. Nes i'n neud pan ni'n fel 25. So ni ddim yn fel, yr un gynta. Es i weld, fi'n hoffi mynd i weld drag queens, so mae dy fi, fi'n caru drag queens, caru RuPaul Drag Race. A es i weld rhywun o'r enw Trinity the Tuck. A oedd hi just o flan fi. A oedd hi just fel, nes i yfed botel llawn o wyn cyn mynd, achos o'n i mor nerfus. A wedyn o'n i just yn rhy emosiynol wedyn. So o'n i just fel, I love you. O'n i'n meddwl, oedd fi'n falle meddwl, pwy yw'r fenyw od ma sy'n dod o Gymru. Ges i fel llofnod gyda i a wedyn llun
Ie, oedd hi jyst yn wych. Werth sgrechian. Peth fwy o prydferth fi roed i gweld. Ydych cael fwy o fenyw na fi. Wythnos hon, mae'r fenter wedi bod yn dathlu wythnos yr iaith. So, i ti wedi rhoi fel blas i ni o sut mae'r iaith wedi bod o fydd i ti yn mynd lawr y tywydd o gael gyrfa mi cerddoriaeth? Mae'n fel. Byddai'r swydd yma dim dyfu os o'n i ddim yn cael yr iaith, i fod yn onest, achos trwy mynd i ysgol Gymraeg yn gynt. Mae'n dechrau yn ysgol yn diwe, wedyn just cael yr hawl i wneud pethau fel yr Eisteddfod a gallu wneud y cystadlaethau yn canu ac ysgrifennu cerddoriaeth. Dyna lle ges i'r fel y buzz fe rownd y cerddoriaeth, yn enwedig cerddoriaeth Cymraeg. A wedyn pan ni'n 15, ar ôl wneud lot o cerddoriaeth ar y Tylefera, nes i dechrau gweithio dy menter iaith a wneud gigs menter iaith, gigs y gwach yn y gwachel. A just roi y siawns, fi'n credu oedd lot fwy o siawns yn dod o'r byd cerddoriaeth Cymraeg na oedd o'r byd cerddoriaeth Saesneg. Fi'n credu weithiau, yn enwedig, os ydych chi ddim yn byw yn y prifddinas, mae'n anodd iawn i fod yn rhan o y cerddoriaeth byd cerddoriaeth Saesneg. Ond fi'n credu, dy pethau fel menter iaith, maen nhw'n tryllindeini dros Cymru i gyd. Canu'n Gymraeg ar y voice, dyna beth nath wneud i fi sefyll allan, fi'n credu. A just gallu, pob peth, yn wneud Pride, yn wneud y ffilm, o'n nhw'n moyn rhywun oedd yn gallu siarad yn Gymraeg a hefyd cael acen Gymraeg, oedd hwnna'n peth bwysig iawn, bod yn naturiol i fi. A welon nhw fi ar y voice, felly mae hwnna'n cysylltu. Yeah. A wedyn Max Boyce, neu daeth y Max Boyce, oedd e moyn rhywun oedd yn gallu canu'n Gymraeg. A'r can fi'n cerdded mas ar y trwyfan, a'r can gyntaf fi'n canu ar daeth y Max yw Calon Lan. A mae jyst yn mynd lawr, mynd lawr yn rili dda, achos dyna beth mae fe moyn yw lledaenu'r iaith, achos mae fe mor brwd y fe, bod yn Gymraeg. Just gweithio, nes i wedyn wneud album design, a wnaethon nhw arwyddo fi achos, bod fi'n gallu canu'n Gymraeg, achos label Cymraeg oedd e. Oedd dim labeli Saesneg yn taro lawr y drws, chwbod, oedd y labeli Cymraeg, oedd yn moyn helpu a moyn cefnogi cerddoriaeth fi. Felly, heb y Cymraeg, byddai ddim yn cantores proffesiynol, ddim yn credu. Dyna beth sy'n neud fi'n fwy unigryw na pobl eraill i fe. Fi'n credu. Ni jyst yn ffodus i'n meddwl bod na gymaint o sgôp i gael hefyd yn y Gymraeg, neu gos chi'n gallu gwneud unrhyw beth moyn rili gyda cerddoriaeth. Unrhyw beth chi'n moyn wneud yn Saesneg, gallu gwneud yr Gymraeg a fwy, fi'n credu. Wel, ni'n sicr wedi dysgu lot amdano ti, Bronwen, a diolch yn fawr iawn i ti am sgwrsio gyda ni. Diolch. So, mae dy ti gig heno am wythnos. Ni ti fod jyst rhoi blas bach o beth ni'n gallu disgwyl, a wedyn allai rhoi'r linc wedyn yn y neges fel bod pobl yn gallu mynd yn syth i wylio hwnna. Diolch yn fawr. Wel, pob wythnos mae'r cynulleidfa yn dewis beth yw'r thema bob gig Facebook Live. A wythnos maen nhw wedi ddewis noson Cymraeg. Felly, heno am 8 o'r gloch a Bronwen Lewis Music. Mae gig byw Cymraeg. A cyneuon fi wedi ysgrifennu yn Gymraeg, cyfres Cymraeg, cyneuon fi wedi cyfieithu Gymraeg, a fi moyn i chi canu dy fi. Felly, 8 o'r gloch, tan hanner awr wedi 9 heno. Edrych man. Os amdani de, cliciwch y linc a gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau a diolch eto Bronwen. Diolch Gwen, neis i weld chi. Yn probs, hwyl! Wylech chi!